s'est emparé du secteur Alpha. On doit vite sécuriser les secteurs. La majorité est sous contrôle ennemi. On sécurise l'objectif Charlie 1. Nouvel objectif sous contrôle. Attention! On vient de perdre un objectif. Les troupes ennemies ont pris le contrôle du secteur Bravo. Les troupes alliées attaquent Bravo 2. Si on les arrête pas, ils vont prendre tous les secteurs. Je l'ai dégommé! Un char! Attention! À l'ouest! On contrôle la plupart des secteurs. Super! Merci bien! Un de nos objectifs. Faites-moi un rapport de situation. Secteur Alpha sous contrôle. Ça se passe pas comme prévu. Il faut qu'on sécurise plus de territoire. Les ennemis ont sécurisé Charlie 1. Nos forces contrôlent la plupart des secteurs. Blessé par ici! Nos alliés lancent des hostilités à Charlie 1. Grenade! Prends ça! Hostile éliminé!
secteur Bravo. On a pris un objectif. Ils sont pas encore prêts à se rendre, mais ils sont bien là. On contrôle la plupart des secteurs. Une grenade fourreuse! Nazat! On vient de capturer le secteur Charlie. Nos forces contrôlent la plupart des secteurs. Ils attaquent un de nos objectifs. Leur effectif est réduit de moitié. Nos troupes ont perdu le contrôle de Bravo 1. L'ennemi a sécurisé un objectif. Les forces alliées attaquent Alpha 1. Un ennemi en moins. Alpha 2 est à nous. On contrôle la plupart des secteurs. Le secteur Alpha est maintenant sécurisé. L'un de nos objectifs est attaqué. Bravo 2 est plus à nous. L'ennemi a sécurisé le secteur Bravo. Bravo 2 a été pris par l'ennemi. Nous avons perdu le contrôle d'un objectif. Nos forces contrôlent la plupart des secteurs. On tient bon. On est à demi-effectif. Les troupes ennemies ont pris le contrôle du secteur Bravo. Une menace en moins.
Bravo 2. Les forces ennemies ont capturé le secteur Charlie. Bravo 2 est assiégé. On vient de perdre le contrôle d'un objectif. On doit vite sécuriser les secteurs. La majorité est sous contrôle ennemi. Ils ont épuisé leurs réserves. C'est leur dernière chance. Les troupes alliées attaquent Bravo 2. Le secteur Bravo a été sécurisé. Objectif perdu. Nous devons le reprendre. Viens de prendre Charlie 1. Recharge! Couvrez-moi! Balance une grenade! On a pris le contrôle du secteur Bravo. La surprise du chef! Tous les ennemis battent en retraite. Vous avez été à la hauteur, sans patrie. J'ai bien bossé, sans vouloir me vanter. Trop facile. On recommence ?